Bismillah, walḥemdulillah, wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. Sslam Ṛebbi fell-awen. Ncallah ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum. Yebɛed fell-awen lehmum, ad ken-iṣṣer Ṛebbi ddunit d laxert. Ncallah kul yiwen ayen yebɣa yeqḍa, ayen yuggad yexḍa, ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, talaba n sser, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut. Tis snat, ad ak-iniɣ, d ayen igerrzen s waṭas, Allah ibarek, Remḍan, rnu ɛawaz. Walakin, ncallah, ad yefk Ṛebbi tazmert, ad yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, ad yefk Ṛebbi talwit. Aql-aɣ di ddunit, xaṭer ddunit tesɛa sser, tesɛa liser s tagmat, s temlilit, s tdukli. Ma nemlil ad nesqerdec iɣeblan-nneɣ, timsal i ɣ-iceɣben, uguren i nettɛici di ddunit. Ilaq ad nemlil, ilaq ad nemlil, u ilaq ad nesqerdec, u les débats-agi ouverts, neɣ lḥiwarat lmeftuḥa, di lḥaqiqa sɛan azal d ameqqran. Xaṭer yelha yiwen ad yehder akka, ad yehder yiwen i wayeḍ ad susmen. Walakin, i yelhan akter, ma yella ad nesqerdec timsal, ad yili wawal si mkul jiha, ncallah ad nemɛawan, u Ṛebbi ad ɣ-iṭṭef afus. Sslam i gma-tneɣ Lmulud, yenna-d, asentel n wass-a, aɛerḍi di tmetti. Llant snat temsal. Ad nezwir aɛerḍi. Umi qqaren aɛerḍi? Aɛerḍi di teqbaylit, di tjaddit, d win ttafen medden di ṭṭiq. Yesɛa ṣṣifat, les caractéristiques. Yesɛa ṣṣifat. Si ṣṣifat-agi d win ttafen medden di ṭṭiq. U qqaren di ṭṭiq i d-yettban werfiq. The friend indeed is the friend in need. Matalan, ini-t-id s teqbaylit, neɣ s trumit, neɣ s tenglizit, d yiwen, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Arfiq-agi i d-yettbanen di ṭṭiq, d aɛerḍi. Aɛerḍi, d tagi ṣṣifa si ṣṣifat-is. Ṣṣifa tis snat, d acu-tt? Deg wul-is, deg wallaɣ-is, irfed lehmum n wiyaḍ. Xaṭer ma irfed lhemm-is weḥd-s, yeshel. Tagi ur teḥwaǧ ara aweṣṣi. Ad tafeḍ yiwen, ma yella yeqqim en panne, texṣer-as ṭumubil, d aɣbel. Ad tafeḍ ittezzi, yettnadi, yeddewwir, acu-t umikanisyen ad t-iɛiwnen. C'est normal, yesɛa aɣbel din, di lhemm-is. Walakin aɛerḍi d win irefden lehmum n wiyaḍ. Mi yesla i lhemm n wayeḍ, ad t-yerr d lhemm-is, ad as-yuɣal d aɣbel, ur iggan ara uḍan. D ayen imi atmaten, ay atmaten, a tiyessetmatin, di zik, mi ara d-xtiren ameqqran n taddart, lamin n taddart, yeẓra belli madam yuɣal d lamin, ur s-d-iggra ara yiḍes. Madam yuɣal d lamin, ilaq ad irfed iɣeblan n wiyaḍ. Yuɣal d lamin, ilaq ad, ma yella medden ṭṭsen, netta iɛawez. Ma yella medden ṛwan, netta yelluẓ. Ma yella medden rtaḥen, netta ur yertaḥ ara. Xaṭer yeẓra d acu t-ittrajun. Tagi d yiwet n ṣṣifa, tayeḍ i uɛerḍi. Ṣṣifa tis tlata, d acu-tt? D win isɛan ṣṣber. Xaṭer ma ur yesɛi ara ṣṣber, ur yezmir ad ikemmel. Mačči d ayen isehlen. Ad yesɛu ṣṣber s ara ikemmel tikli, xaṭer ad d-yaf uguren, ad d-yaf lkaf, illa wanda ad d-yaf isennanen, illa wanda ay isel awal iqerḥen, illa wanda isel awal iqerḥen, ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan, ilaq akk tigad-agi merra ad tent-yerr deg wallaɣ-is, deg wul-is, bac ad ikemmel tikli-s di tmetti. Yesɛa daɣ ṣṣifa nniḍen d tameqqrant, d acu-tt? Annu yettnadi f iɛerḍiyen, xaṭer yeẓra weḥd-s, weḥd-s ur yezmir ara. Yeḥwaǧ iɛerḍiyen wiyaḍ. Smeḥt-iyi, tettwalim akk l'équipe de football, ma tleɛɛeb daxel n stade. Ileɛɛben leɛɛben, ad tafeḍ yiwen deg-sen yemmarki lbut, yiwen. Mi ur wwiḍen ara ad imarki lbut weḥd-s. Ur tt-yewwi ara si ṭṭerf ar ṭṭerf weḥd-s, xaṭi. Wa yettak-as i wa, wa yettak-as i wa, almi wwḍen. Mbeɛd asmi d-imarki lbut, amek d-iffeɣ score-nni? Yeffeɣ-d belli lfariq yerbeḥ, l'équipe terbeḥ. Ɣas yiwen i yemmarkin, yiwen i yemmarkin. Walakin l'équipe yakk terbeḥ. Ẓret kan ay atmaten, tiyessetmatin, di zik mi ara kkren ad megren, ad ruḥen ɣer lexla. Kul yiwen yelsa tabanta, iṭṭef amger deg ufus-is, i yiṭij, ad iruḥ ad imger. Ttawin-d même isefra, ttawin-d lemdiḥ, ṣṣlat f nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayɣer? Xaṭer tagi tettak-d afud, tettak-d l'énergie, tettak-d ṭṭaqa. Win i ɣ-d-ixelqen yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Nekni neqqar medden s medden, siwa Rebbi i yemmden. Ayɣer ass-a neḥwaǧ aɛerḍi? Ayɣer? Neḥwaǧ aɛerḍi xaṭer ddunit tbeddel. Ddunit ay atmaten di zik, tamezwarut drus lɣaci i yellan, mačči aṭas. Waḥed. Tis snat, tilufa n zik sehlent, sehlent mliḥ. Ama d tilufa iferrun i lɛuqal, iɛerḍiyen i taddart, i tudrin, ama d tilufa i yettawḍen s axxam n ccṛeɛ, ɣer la justice. Ayɣer? Xaṭer ddunit teshel. Tella anda tewɛer, tewɛer ddunit, ama di lqut, ama aṭas n wuggan iweɛren. Walakin ulac les moyens, ulac les portables, ulac téléphone, ulac les micros, ulac trisiti, ulac. Walakin si tama nniḍen, lḥayat-nsen basiṭa, simple. Ad kerzen, ad d-yas lweqt ad megren, ad xedmen tafellaḥt, ad xedmen ttjara, ad ttemlilin di leswaq, tedduḍ. Mi ass-agi yeqwa lɣaci, tilufa compliquées mliḥ. Tella taluft, ad s-d-tawiḍ ilaq un psychologue, un sociologue, aṭas imussnawen ara iqablen yiwet n taluft, ahat ad teɛyu ccedda, ad as-afen tifrat. Mačči d ayen isehlen. Lidalika, neḥwaǧ iɛerḍiyen ass-a. Iɛerḍiyen-agi llan d irgazen d tlawin. Meẓẓi meqqer, yeɣra ur yeɣri. Xaṭer ur ilaq ara ncudd aɛerḍi ɣer lkaɣeḍ, ɣer leqraya, neɣ ɣer diplôme, neɣ ɣer temɣer. Xaṭi, yezmer ad naf yiwen d ilemẓi, yesɛa ṣṣwab, yesɛa lmizan, wa ad yerfed f yimɣaren. Tecfam yiwen wass nexdem dagi un débat, nsemma-yas amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Di teqbaylit, ma k-d-awin amek ara yili lmizan daxel n tmetti. Akka ara yili lmizan. Ur ilaq ara ad yili le conflit gar les générations. Ur ilaq ara ad d-ikker umecṭuḥ ad s-yini umɣar ur tessineḍ ara. Neɣ ad d-yas umɣar ad s-yini keččini ur tesɛiḍ ara lfayda, ur tesɛiḍ ara nnfeɛ. Xaṭi, mkul yiwen s zzman-is. Di zik neqqar tamacahut aɛeqqa yessawalen. Tura yuɣal d aportable. Hat. Zik yella wi yesɛan di lbal-is, deg wallaɣ-is ad d-yas wass, ad txedmeḍ akka portable ad tessiwleḍ, yiwen di lɣerba, iɣriben amek xeddmen, ad d-ketben tibratin, tabrat, ad tt-id-ketben, cehrayen bac ad d-awḍen, neɣ 3 cchur, wa s-ini baba-s, qabel-iyi di lpusṭa, ma yekteb-itt di janvier, ad s-ini di mars. 30 mars ad k-id-afeɣ di lpusṭa. Cfiɣ am ass-a, abusṭawi alma d-issawel, ad s-ini: "A leflani, atan d mmi-k." Ttrajun akk imɣaren, ttrajun umi ara d-issiwel upusṭawi. Axaṭer ayɣer? Akka i tella ddunit. Mi ass-agi ur teḥwaǧeḍ ara, xdem kan akka, allô, anda tebɣiḍ. Bon, ma nesɛa la technologie, tagi d les moyens. Mi nettwali d acu yellan daxel, amek ara nesselḥu wa, ad t-nesselḥu s les valeurs, s lqiyam, ad t-nesselḥu s lmabadi, s les principes, ad t-nesselḥu s lmizan, ad t-nesselḥu s ṣṣwab. Lidalik, i qqaren amɣar issawal. Anwa ur issawal umɣar? Issawal ɣer lxir, issawal ar tagmat, issawal ar tdukli, d tigad-agi d tiṛkizin n tmetti, n twacult, n wemdan. Issawal ar ṣṣwab, issawal ar teqbaylit. Taqbaylit mačči d tameslayt i qesdeɣ, la. Qesdeɣ taqbaylit meɛna les valeurs, meɛna lmizan n teqbaylit. Issawal ɣer lxir, issawal ar ssmaḥ, issawal anda issawal. Walakin amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal. Amerkanti yettnawal. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Ayɣer d-nniɣ awal-agi, aytmaten? Bac ad nerr deg wallaɣ-nneɣ belli neḥwaǧ iɛerḍiyen. U di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Tmetti. Lmujtamaɛ. Tura lmujtamaɛ, ay atmaten, tewɛer. Win ad d-yinin yeshel, ṣafi ur iɛac ara daxel lmujtamaɛ. Daxel n twacult tewɛer. Adrum, adrum, ula deg wawal zik ad ken-yas-inin, ad ken-ijɛel Ṛebbi d adrum. yesserwi-yawen aɣrum, xaṭer yewɛer laẓ, yebɛed fell-awen lehmum. Lidalik, lmujtamaɛ ass-agi meqqer, المجتمع أفرز جملة من القضايا والهموم غير مسبوقة، ما يسمى الآن بفقه النوازل. Timsal tijdidin, tilufa tijdidin, timeqqranin, weɛrent, qerriḥit s waṭas. Ad d-fkeɣ mital. Zik iɛerḍiyen, ma yella mxalafen sin, mxalafen f talast, f akal, f akal, yiwen ad s-iqqar sya, yiwen ad s-iqqar sya. Dɣa ad d-yas yiwen am Ccix Muḥend, amek d-ḥkan fell-as, yenna-yas: "Ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan, i nekkni tetturaju lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan, tamurt tettbeddil imawlan, tefra." Mi taluft n wass-a, ad d-asen sin, xedmen un projet d'investissement, deg-s imelyaren, deg-s lɛuqud, deg-s les impôts, deg-s les contrats, deg-s kada, deg-s lbunuk, i ḥasra. Bac yiwen ad iɣer kan le dossier-nni, alamma icab uqerru-s bac ad t-yefhem. Mi t-yefhem, ad iruḥ mbeɛd deuxième étape, amek ara s-d-yaf tifrat bac ad teɛyu ccedda. Lidalik, ay atmaten, l'amr waɛer. Tura ilmeẓyen, Allah ibarek, teɣram, lḥemdulillah, tesɛam les moyens, tesɛam kulci, mais semḥet-iyi, ur ilaq ara ad teqqimem kan i yiman-nwen. I yiman-nwen, xaṭi, ffɣet ar tmetti. Ilaq ad terrem di lbal-nwen belli keččini d lmujtamaɛ i k-id-iṛebban, wi k-id-iṛebban, wi k-ixedmen abrid, wi k-d-yewwin aman, wi k-ixedmen lgaz, wi k-d-yewwin trisiti, d lmujtamaɛ kakul. Ass-agi lmujtamaɛ ilaq ad s-terreḍ lxir. Amek ad s-terreḍ lxir? Xdem, qdec fell-as. Ma yella keččini d ṭṭbib, dawi imuḍan. Yella yiwen ufellaḥ, iḥka-yaɣ-id, yenna-yak: "Nekkni zik amek i neɣra?" Yenna-yak: "Toujours yiwen wass ad t-nefk i tuǧǧal, i wujilen, mi ara kerzen s tyuga, mačči même pas s utraktur, ad ǧǧen toujours yiwen wass i wujilen." هذا صنيع الفلاحين القدامى. Ixelli unhar, iɛṭiwh للأرامل واليتامى لوجه الله تعالى. Iḥertelhum, xaṭer yatama, ṣɣar, ama sseɛd n win ttrebbin iwujilen, ama sseɛd n wigad iḥerzen tuǧǧal, imeɣban, imuḍan. D ayen mi bɣiɣ ad d-iniɣ ay atmaten, a tiyessetmatin, neḥwaǧ. Tura ad tt-xetmeɣ s tmacahut. Macahu, teẓram zik, ɣas tamacahut-agi teslam-tt, kul anda s-yesla, walakin maɛlic, إذا تكرر تقرر، في الإعادة إفادة. Tamacahut-agi sliɣ-as kter n 44 sana, ar yiwen n umɣar. Llan akka d imɣaren, inṭeq yiwen ar wayeḍ, ini-as: "A leflani, d acu d aɛerḍi?" Anwa i d lɛebd aɛerḍi? Dɣa yenna-yas: "Macahu." Yenna-yas winna: "سيذكرني قومي إذا جد جدهم، وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر." Di ṭṭiq i d-ittban urfiq. Yenna-yas: "Acu d aɛerḍi?" Yenna-yas: "Macahu." Tura akken nniɣ-as amek macahu, iruḥ, netta s-iqqar acu n aɛerḍi, d aɛerḍi, netta s-iqqar macahu. Yenna-yas: "Yiwen wass tasekkurt xerben-as lɛecc-is." Awal s lmeɛna, mačči yeɛni lmeɛna-is akka i tella. D lmeɛna, s lemtul ttrebbin medden wiyaḍ. Ttrebbin s hemma, hemma, sin leḥruf. Acu lmeɛna-is hemma-agi? Lmeɛna-is tella, llant les valeurs de la société. I taddart yella yiwen n wergaz yesɛa ṛṛay. D netta ara iqablen aɣrib, d netta ara iqablen amsebrid, d netta ara iqablen tilufa. Ma yekker-d leɛyaḍ di twacult, d netta ara iqablen, d netta i d apumpi, d netta i d kullec, atan d netta. D aɛerḍi. Ma iwala lemḍerra, iwala lemḍerra, yiwen yeddipasi, ad s-yini hemma, hemma. Lmeɛna-is, yella umi qqaren قوانين عرفية ضابطة لحركة المجتمع. ولذلك, tamacahut-agi tkemmel, yenna-yas macahu, yenna-yas yiwen wass tasekkurt xerben-as lɛecc-is, am akken mkul yiwen deg-neɣ yezmer ad s-ixreb lɛecc-is. Amek ara yexreb lɛecc n wemdan? Ad yili iṣeḥḥa, yuɣal yuḍen, yehlek, yexreb lɛecc-is. Ad yili yiwen yettɛici akked twacult-is, arraw-is zzin-as-d, après, yusa-d lfiraq, yusa-d berru, yusa-d berru, yexreb lɛecc-is. Dayen. Ad tafeḍ yiwen yesɛa ttjara, a lxir a rrbeḥ, yuɣal meskin, truḥ ttjara-nni, yexṣer, yexreb lɛecc-is. Yenna-yas tasekkurt xerben-as lɛecc-is, tettnadi d acu-tt ttejra taɛerḍit ara s-iqeblen bac ad tebnu lɛecc-is sufella-s. Yenna-yas tewweḍ ar tulmut, tenna-yas: "A tulmut, eǧǧ-iyi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m." Tenna-yas: "Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu." Nettaɛlay nkennu. Tagi daɣ deg-s meɛna, amdan sin yettaɛlay, ilaq ad yeknu, ad yuɣal modeste. Ma yella yettnerni di le pouvoir, normalement, simi yettlali lgrad-is yettali, ilaq ad iṣubb, yettwaḍeɛ. Qqaren-ak irqiq, ad tuzureḍ. Ma yella yiwen di dra, di lmal, asmi ur yesɛi ara, iqerreɛ lxir, yettsellim f lɣaci, asmi yesɛa, ur yeɛqel ara lɣaci. Non, normalement, ad yeknu. Daɣ win yeɣran, normalement, simi yeqqar, yettnerni di leqraya, yettwaḍeɛ. Ini-as: "Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu. Ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemlummu." Lmeɛna-is, ma tebna lɛecc-is sufella n tulmut, teqreb, ad d-iɛeddi yiwen balak d agrud, ad t-issami yexreb, dayen. Ad yili llum, talmut ad tlum tasekkurt, tasekkurt ad tlum tulmut. Tenna-yas: "Nekkni s wulmu nettaɛlay nkennu, ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemlummu." Truḥ ɣer ṭṭejra n zzan di lɣaba, tenna-yas: "A ṭṭejra, ɛlay ccan-im, ǧǧi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella." Tenna-yas: "Nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam." Wagi d aɣbel nniḍen. Ikcem ufellaḥ ɣer lɣaba, iwala ṭṭejra ɛlayet, ad tt-yegzem, ad tt-id-yawi d lluḥ, d ncir, neɣ ad tt-id-yawi d les pieds de roi, dɣa ma yegzem-itt, atan lɛecc-im daɣ yexreb. Ad tili tuzzma. Tenna-yas: "Nekkni s zzan nettaɛlay nettwigzam, ruḥ ad truḥeḍ, nuggad tameddit ad nettemyuzzam, xaṭer tewɛer tuzzma n tmeddit." Aḥezzeb, lɛebd yettḥezziben, mebla ccek, ad yezzem iman-is, u ad iḥaseb iman-is qbel ad yettwaḥasab. Mbeɛd taneggarut, ɣezzifet tmacahut, yenna-ak tewweḍ ɣer tezdayt n ttmer, tenna-yas: "A tazdayt, ɛlay lqedd-im, ɛlay ccan-im, ǧǧi ad bnuɣ lɛecc-iw sufella-m, ulac afus ara t-yawḍen, ad t-yexreb." D acu s-tenna? Tenna-yas: "Nekkni s ttmer nettaɛlay ntemmer, bnu lɛecc-im ur ttaggad, neḍmeɛ di Rebbi ad ɣ-yeṣṣer." Yakk iɛerḍiyen n ddunit, lukan ad xedmen leḥsab, ur xeddmen ara lxir, qqaren afellaḥ, lukan ad sent-isseḥsab, ur tent-izerreɛ ara, xaṭer izmer ad tent-izreɛ, u ad yekrez, lehwa ulac, lxir ulac, dayen, ṣafi, ad yeɛyu. Walakin afellaḥ lebda yesɛa lkuraj, yettkemmil di leqdic, di lxedma. Lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Aɛerḍi d win ur nesɛi ara les calculs-agi di lmexx-is. Tenna-yas: "Nekkni s ttmer nettaɛlay ntemmer, akka i d-yiwi lḥal f umdan, bnu lɛecc-im ur ttaggad, neḍmeɛ di Rebbi ad ɣ-yeṣṣer." U Rebbi ad ɣ-yeṣṣer, awal ar ɣur-wen.